Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kessú hotá loiyóre házir óiyi. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijja hotá hoilde, añár zedún niki viewer ókkol asé, edún beggúnoré ekkán hotá hoilde, añárattún, añárar Rohingyar koumor uore ze ze decót asé, e decór mazé honó uggwá báiyain cántit nái. No decót buli hoó, no oinno decót buli hoó, ze honó decót, honó mikká cánti nái. Cánti nái de thaimor mazé dua, añára Rohingya koumottún kurbani hálamma, kurbani goru loi giyé fán, endilla tal ói giyé goi, kerhana cúru. Tóile añára ekkána gorí gorí Sindongor Silgarar Abul Husainar fua Nummail legi kessú hotá hoódde, hotá yián fúno, yián fúni baade Sindongottún uggwá maincé ki hoódde, yiáno fúno. Tóile onora yar baade añí kessú hotá hoiyum, fúniba. Accá, buzílam, Rohingyar nam te sinta goilló. Accá, Rohingyar nam te sinta goilló. Mane, Rohingyar nam no accíl de sinta goilló de, te beggúne zane. Tóile faida gan ki goilló? Faida gan ki goilló? Aijja Mongdu Busidong rasta mazé faida gan ki goilló? Baade Mogore duñraiyún de, mariyún de, haçiyún de, azaiyún de, engori ere dade giyawa bombi findiyére, murar bútore boiyére, buijjó né? Lal dehái dehái loiyum, hala dehái dehái maijjum buli hoiyére, ki goilló de? Accá, faida gan ekká dahó sai. Mani goijjé de faida gan ekká dahó. 5 lak maincóre dase gór sára tor sára gorí félaiye de. Buijjó né? In dase Rohingyar nam loibálla goráiye de niki? Rohingyar namoré zinda goríbálla 5-6 lak, 10-12 lak maincóre gór sára, tor sára, na gór, na bari, na zaga zobin, beggín aráiyeré kemot loi gel goi de, yián nam yián zuraibálla falla, eé? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibá Nummailla no, ibá no Nummailla. Sukku oro Abul Husainar fua Anikka fua ni. Ín Anikka fua lagbe. Atta kamasa, ibá Nummailla, Nummailla, itar nam Nummailla, Nummailla. Itar nam dase Nummailla no. Ín Nakkam masa sai mal saggina, fasa dila man fua, buijjó né? Toi itaré dase dóri hoó na, tura to Anikka hándan. Tura fasi gorí Arkan zobin ma ki gorí faribi de tura? Buijjó né? Ibá dase Anikka hándan, dase pura Anikka hándan, masu dagor. Ite hote farbe, tobla báca, itara foila báca, purana báca manúc. Í muskil be, muskil tu mira ta dehra de, Anikka fuan, ni suku be Anikka fuan. Ni Anikka ko. Fara Anikka, Anikka hol ba pa ya, ite Rangoon giye de, ka bose de pa ta hala, pa hala. Itara ma sun de ya farbe. On bab de fuan be le, zana ko de hala, pa hala, zana kuro mon joyin. Itara hol muhajirin gún hamra baf pai hala fala de. Mas muda fala. Cúkuriya báiyain, onora to fúni faijjó. Silgarar Abul Husainar fua, Anikkar fua ariya. Abul Husainar fua Nummaillaiye hoito saádde Rohingyar nam tuwai diyére Arkanor mazé ki goijjé de? Eén hoilé, añáttu Abul Husainar fuaré, fundur fua funduré juab dite endilla gorí diya no farer. Arkanor mazé ki goijjé de hoilé, toré daháile, ek lomboror mazé, e Nummailla, tui funduttún Arkanot tái no fariyóre Rengunor mazé fun lagai diya foré. Óine? Kiyá? Naikka mazé sistirir mazé dua tura uçáin Rohingya no thíko, Anikka thíko. Etolla Arkanor zobinor mazé tái no faré de. Tor maar fúañti tor baf Abul Husén dháiye cúndor gorí no gunza. Tor bafe tuáñrare zormo di no zane. Tor báiyo tábbe, tuiyó tábbe, ódode tuiyó dhalal. Mog Bormare zati maiyafuain ókkol besi besi tura engori solode endilla maincór fuain. Uçá Abul Husén dháir fua, Numailla. Tui Arkanor mazé ki goijjé de yián tui ki dekíbi? Tui de honó Arkanor honó hákikot uttor dóin, fukko sinde honó no sinos. Tui ki sinibi? Tui kessú no sinos de tolla, ki goijjé de yián hoódde. Arkanor mazé, ei Mondu Busidong Rasidongor mazé, tor baf tarálla bóli, tor bóinor zamai aindólla bóli, mane, gulai loiyóre áñçi no fare, dóriyóre mara cúru goijjíl de. Zouk de ekkán doñl loi áñçibo, zouk de eggúa laçí loi áñçibo, ekkán gulai loiyóre áñçi no fare. Hotá buijjó né? Toóu tui eggúa endilla koum eggúa, endilla maincór, endilla hándan eggúa, tui ki sinibi? Tui Arkanor uttor dóin sinós né? Eé? Mog ar de Bormare fun lagai dite dite, maa óite, fuain óite, baf óite, beggúnor fóñçi dhoóñr gorí félaiyé. Óine? Ei, foñsar fua foñsa. Abul Husín na hoiyé, Abul Husín nar fua zeén Abul Husín na, eén ódode fuain biyaiyé, íine, íin no goríbo né. Tuáñrar hotá íin har seçé fúnibo de. Ar tui hoódde íin, óine, haré hoódde, ar tor hotá íin loiyóre ki óibo de, ki gorí faribí de? Kessú gorí no faribí né? Ze Arkanor mazé gulai loi duñri no faittó, e Arkanor mazé dikkó né? Tor bonai tará ki helmet matát diyé, tor bonai tará, tor baf tará ki hátiyar loiyé? Íin tui zodi bála maincór, bála maincé goijjé de endilla maincór fua zodi óiti, óine, tui kúci óiti, kiyá tor zati bái bóli óiye. Tui de honó endilla maincór fuain no, tottú de honó kúci ówa no foribó, tui fundur fua fundur. Hotá buzí faijjó né? Tuáñra maa de bóin no sino de endilla koum no né, endilla hándan no né. Eé? Nizor bánere zena goijjó de, endilla zenar hándan no né. Eé? Ei, uçá. Tuáñrattún, tuáñrar hándan tiyattún zenar olat ókkol. Tuáñra báca, tuáñra hoódde ar zonor báca. Numailla, tuáñra hoddúr báca de yián, añára eddúr sini de tuáñrare, Sindongor guáñgin, Atthong asé guñça, Sabidong guñça, Sabidua guñça, Alisong guñça, Kuaindong, Rohingyadong, iín, óine, iín añára ratiya uddúa, tuáñrar fun maribálla ratiya duñittán de. Tuáñrar endilla fuaindóre fun maribálla duñittán de. Añára iín tuáñra hondilla hándan añára sini no ni? Eé? Tuáñra hondilla hándanor fuain añára sini no ni? Tuáñrar e hotá loiyóre, tuáñra ki gorí faribá de? Honóggua e Rohingyar fuaindór, Ataullar fóuji ókkolór, nóggua átiyar homai faijjó, no ekkán hotábattára homai faijjó, no uggúa fóuji homai faijjó, no faro. Tuáñrattú córom gorón sa uçáin. Tuáñrattún córom gorón sa. Enkén beháiya maincór fuain tuáñra. Eé? Tor baf Abul Husín na maar fúañti gúm zai fare, tuáñra yó tuáñrar maar fúañti gúm zai faro niki? Eé? Ei, maa dórar fuain. Eça sudir olotot zenar fuain. Tuáñra de uçá hándan diya muckilla. Eé? Anikkar boncó ókkol. Tuáñra miras faile Muckálittú faiba de, Arkanottú no faiba. Arkanor mazé théng dile to théng façi felaiyum. Zodi Abul Husínar fuain hándan thiya. Hotá buzí faijjó né? Tui Sindongot, añí 26 Rongot. Tottú zodi endilla Arkanor mazé zodi ossé beggún zai faijjé de zodi óile, endilla beça óile mukabela gorí faribi. Honó problem nai. Buijjó né? Toré zodi endilla zodi tor bafe zodi cúndor gorí hañt gorí zonom diyé de zodi óile. Tor baf Abul Husíne tuáñrare zodi cúndor gorí zonom diyé óile, mane mukabela gorí faribi. Eçé moto. Eçé no, endilla ar gualor mazé WhatsApp group or mazé gal baijja baijja no. Open gorí faribi. Tui aijjó rong deikkós, rongor dibba no dehós. Tuáñrar endilla hodin hándani, hándani munafek ókkolore añára ebbere lal holom loiyóre lekí raikki. Onto Sindi Pramor Duma Farar ekzon, ento tui, ento Ali Songor mazé ekzon, Thong Bazarottú ekzon, iínoré añára lal holom loiyóre lekí raikki. Aziya, tui ekzon óre no. Beggúnoré zindilla gorí niki gorá foré, endilla gorí goríbolla toiyar así. Kessú gorá no foribó tuáñrare. Yián mone rakís. WhatsApp group or mazé ene gal baijjai diyóre no zais goi. Ki goijjé de yián hoilé, Bangladecor mazé sára loiya, Bangladecor decánoré sári diya báiye, en hoilé, tuáñrattú corom goron sá. Ar etobar rifuzi óiye de, etobar dáiye de ya, feçor zala dáiye de, honó fiça háiye de no. Feçor zala dáiye de, ya keén goijjíl de? Eé? Uçái, Bangladecor mazé zai zaiyóre, ene ager ene, mane hañdi rañdi, ode 10tta góror mazé 20-45 bosór fán táki giyói de, ín kiyólla táki giyói de? Eé? Dec felaiyóre? Eça sudir fua. Tor ekkán ekkán muntu keén lo no báiya. Tor faní háibolla, dakkur dó no rakíbolla. Tuáñrar hándan thiya munafek, sudanir fuain. Keén de tuáñrattún? Maincór matá giyólla engori hoó de. Eça sudir zenar olat ókkol. Zeén bafor eén fuain. Manar no, maye to ene beçar gorí bilai di félito. Maye ene age Mog zoggói, Dum zoggói, Samma zoggói, Murung zoggói, ene beçar gorí bilai dito. Manar no, eça sudir fuain. Eé, bafor nan zena goróiye. Maye to bála gorí thiañ hamai zaito. Maye thiañ hamaito, Abul Husíne háito. Tuáñra uçái engori engori soilló de maincór fuain. Silgaçar mazé. Eça sudir horan monir fuain. Keén de? Zenar fuain. Hóbordar. Sudanir fuain ar gualor mazé gal no baijjais. Daat uddá félai dim sudanir fua. Ossé muntu lot faiyé de zodi óile, tor hotá iín, toré fúnaiyóre, tor faní háibolla daat uddá no rakí mani. Sudanir fua. Kiyá? Elakar de tolla toré sudanir fua. Toré engori maijjum. Eça sudir natanza maincór fua. Eé? Eça sudir aicca maincór fua, tuáñrattú ká eto dhoilla hotá re? Hóbordar. Tuáñrare mana gorí dir. Maincór muk hóraf no gorí, zehán hóraf no gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, añí gucá beza no óiyo, beci hóraf hotá giyé, hoó giyé. Acá gorí de bái, ende gucá beza no óiba. Iín hoiyí de, Sindongor Silgaçar Abul Husínar fua, zena guror fua, Nummailláre hoiyí de. Hotá buzí faijjó né? Íte Rohingya koumor hírure, Ruáingga koumor nagorik, Háfez Ataullah sábore, íte uggúa Arkanor bácinda, ítare báca hoiyé dé, tola hoiyé dé. Acá gorí dé, honikka guccá no óiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.